The film that you're about to see can be downloaded and taken with you around some locations in Conwy town that were captured by the well-known photographer and journalist Walter Harris. And here at the archive in the Culture Centre, we've got nearly 3,000 of his images that were used as the inspiration for this then and now project with some young people from our youth service. Roedd y llun archif yn fanwl iawn ac yn dangos sut oedd Conwy'n edrych ers dalwm. Nid oedd awyrgylch brysur, dim adeiladau yn y cefndir, ac mae'n edrych yn heddychlon. Sylwais faint o wahaniaeth sydd wedi bod, mae'r holl adeiladau wedi hail drefnu ac wedi ei gosod ymhellach. Lle oedd un stryd gefn, mae nawr gofod mawr ar gyfer ceir a beiciau. Mae'r awyrgylch ddistaw yn hefndir yr archif wedi mynd, ac erbyn hyn mae'n brysur, ac mae'r adeiladau newydd. Fodd bynnag, nid oes llawer o newid ar wahân i faint y gofod, nid oes arwyddion o waith mawr. Dyma oedd y rhan anodd. Gan fod cymaint o ffyrdd, roedd hi'n anodd gwybod pa un oedd yn y llun oherwydd nad oes stryd gefn bellach yno. Ond rwy'n credu ein bod wedi dod o hyd i lle cywir yn eithaf hawdd, ac unwaith i ni gyd gytuno, roeddem yn hapus gyda'r lleoliad. Mae'r llun yn dangos lloches ac ystafell aros yr hen orsaf. Dwi'n hoff o ffordd mae modd edrych i mewn, drwy fwar bont. Yn fy llun i, mae'r orsaf yn edrych fel ei bod yn cael gofal, gydag arwydd newydd. Mae'r orsaf yn edrych llawer mwy modern ac yn ddiogel. Roedd yn syml dod o hyd i'r lleoliad, oherwydd roeddem ni'n gwybod lle mae'r orsaf. Mae'r llun yn dangos siop yng Nghonwy. Dwi'n hoffi'r stryd coblog a'r ci yn y llun. Wnes i sylwi bod yr arwyddion yn fwy, a stêl y ffenestri uchaf wedi newid. Wnes i sylwi ar y blwch post hefyd. Roedd y perchynog newydd yn hapus i fod yn y llun, ac mae'r siop yn edrych llawer mwy. Roedd yn eithaf anodd dod o hyd i'r siop, oherwydd bod tu blaen y siop wedi newid cymaint. Mae'r llun yn dangos yr eglwys ar fynwent. Dwi'n hoff o'r ffenestri a'r groes ar ei phen. Sylwais ar ragor o gerrig bedd yn fy llun i. Mae'r llun yn edrych yn debyg iawn. Mae 2 eglwys yng Nghonwy, ac roedd yn rhaid i ni sicrhau ein bod wedi dewis yr un cywir. Mae'r hen lun yn dangos adeilad yn y broses o gael ei adeiladu, a thynwyd y llun ger y traeth, lle mae golygfa braf o cychod. Wrth dynnu'r llun, sylwais fod yr adeilad wedi cael ei ddymchwel ac wedi ei golli yn hanes Conwy. Roedd hi'n eithaf anodd dod o hyd i'r hen adeilad, gan nad oeddwn yn gallu ei weld bellach. Ond, ar ôl i ni sylwi lle roedd yr adeilad yn arfer bod, nid oedd hi'n anodd ei ddychmygu ono. Rwy'n hoffi'r hen lun oherwydd bod mwyafrif ohono yn gaeau ac ychydig o dau, ond erbyn hyn mae llawer o dau a strydoedd gyda siopa. Roedd yn hollol wahanol yn y gorffennol, oherwydd nad oedd llawer o ddim yno. Sylwais ei fod yn anodd cael llun da oedd yn edrych yn debyg i'r hen lun, oherwydd fod coed a thai yn y ffordd, felly mae'n anodd dweud. Mae fy sgani yn y llun o'r siop gornel sydd wedi ei lleoli yn yr un lleoliad argreiddiol. Ceisiau dynnu llun 50 mlynedd yn ddiweddarach ac roedd wedi gwneud hyn yn flwyddyn 2018. Mae'r llun roedd wedi ailgreu yn union yr un lleoliad, ond rwy'n credu bod enw gwahanol i'r siop ar yr adeg hynny. Yn y sgan, roedd y siop yn lletach ac yn fwy, gydag adeilad arall. Roedd y ffyrdd yn lletach. Ond ar wahân i'r hynny, nid oes llawer o wahaniaeth. Patryma'r tai. Mae'r ardal foliar yn rhan fawr o Conwy. Rwy'n credu ein bod yn wych sut mae'r ffotograffydd wedi llwyddo i ddal y ddynion yn chwarae gêm. Rwy'n hoffi ffordd mae castell yn y cefndir sy'n gwneud y llun hyd yn oed yn gwell. Sylwais fod mwy rechoedd a chenhennau yn yr ardal folio rwan o'i gymharu â'r llun archif. Mae'r castell wedi newid dipyn, ond diolch byth mae'r ardal folio yn dal i gael ei ddefnyddio. Yr unig gwahaniaeth mawr yw nad yw'n edrych fel bod unrhyw un wedi defnyddio ardal ers amser, ac mae'r gwrchoedd wedi gordyfu ychydig.
Dyma'r unig wahaniaeth gallwn weld. Roedd yn hawdd dod o hyd i lleoliad, a diolch byth nid o'i ardalfolio wedi cael ei gyffwrdd ac roedd hi'n werth mynd yno i weld. Mae hwn yn llun prydferth. Mae'n dangos y castell yn sefyll yn dal ac yn balch. Rwy'n hoff iawn o'r golau yn ogystal â'r cymylau yn yr awydd llachar. Mae'n arbennig iawn. Wrth dynnu fy llun, ymdrechais i gopio'r gwaith, ond yn anffodus, nid oeddwn wedi gallu dal y golau cystal ac yr oeddwn wedi gobeithio, ond rwy'n credu fy modd wedi gallu creu rhywbeth deiniadol. Yr unig gwahaniaeth gallwch weld yw'r golau a'r newidiadau sydd wedi digwydd i'r castell dros y blynyddoedd. Dyma'r lleoliad hawddaf i ddod o hyd iddo. Rwyf wedi bod eisiau tynnu llun yma erioed, ac o'r diwedd cefais y cyfle i wneud hynny. Wnes i fwynhau tynnu llun, ac roedd hi'n bleser cael cyfle i wneud hynny. Mae'r hen lun yn dangos adeilad sydd ar ganol cael ei adeiladu, ac rwy'n hoffi'r llun oherwydd pan aethom i ymweld yr ardal, roedd o'n hollol wahanol i'r hen lun. Pan oeddwn yn tynnu'r llun, sylwai sut bod golwg yr adeilad wedi newid ers cael ei adeiladu hyd at ei ddymchwel. Rwyf wedi sylwi bod ardaloedd cyfagos yr adeilad yn edrych yn hollol wahanol yn y ddau lun, ac oherwydd hynny mae lluniau'n ddiddorol. Roedd y ardal lle cafodd y llun ei dynnu yn eithaf hawdd i'w ddarganfod oherwydd ei fod ar y ffordd i mewn i Nghonwy. Mae'r hen lun yn dangos sut oedd o lanfa fechan yn edrych ers talwm. Yr adeg hwnnw, dim ond ychydig o dywed oedd yno, ond erbyn hyn, mae dan o goncrid ar ei hyd. Yn bersonol, rwy'n hoffi twristiaid a gweithwyr sydd wedi cael ei dal ar y camera, ac rwy'n hoffi'r ffordd mae'r llun wedi cael ei amseru'n berffaith. Mae'r llun yn prydferth. Y prif beth wyf wedi sylwi yn y llun yw'r diffyg twristiaid a'r tywod sydd bellach wedi newid i goncrid. Nid allaf weld unrhyw wahaniaeth arall yn y llun, ond rwy'n edmygu'r olygfa sydd yno. Ychydig o wahaniaethau, nid oedd pobl yno, ac roedd dan mawr o goncrid lle oedd tywod yn arfer bod. Roedd yn hawdd dod o hyd i'r lleoliad ac roedd hi'n werth mynd yno. We really hope that you enjoyed this short tour through Conwy Town and that it's inspired you to come down to the Culture Centre and find out a little bit more about some of the wonderful collections that we've got here at the archives.